Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga sahapor siaon hata nitu hata nagabe turpuk jamita di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang di Jumat Agung di Bagasat Tikion tersurat do di Yesaya 52 ayat 10 sahatu 15 songonoma tidok idama pistardo pabahen ni naposokku tarhicak do ibana jala di patibu gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgok ni roha ni torop halak midaibana dibahen hinaroa ni rupana dibahet tadina sia jolmahian rupana pe mereduk pejolma songoni do urasonna torop akka bang superbegu sugut hohom bedo akka raja mereduk ponibana ai halak nasodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogot ima sahakna donga sahapor siaon turpuk jami taon ima panuri rangion taringot tu haroro na poso ni Tuhan lahu peluaho bangsona alai di parade do jumulu rohana sida asa unak terhirim ala haroro ni na poso ni Tuhan sibuan haluauni dada songon haroro ni sahalak raja manang panglima ni portibion penampilanna alai manaun nebernik do naposo ni Tuhani pola tarsonggot rohani toropalak mideibana siala nama naun neberniti artina dang diri punatoropi ikom manaun nebernit naposo ni Tuhani hape harorona neng mabuan haluaudo alai atit pe ikom manaun nebernit naposo ni Tuhani daksi taunoni ujungna tarhicat jala di patibu do muse ibana gabe tibbul situtu dungi duk tarhicat sian si taunoni songgok mamuse rohani natorok mernida naposo ni Tuhani artina gabe longang manang tercengang akan atoropi ai marhite si taunon naido gabe tibbul situtu naposo ni Tuhani jala marhite si taunon nai diuras do torok bangso perbigu dipaia sia dosa akaraja pe hohom bedo mernida do ubege hati bulon ni naposo ni Tuhani artina longang donang nasida mernida pistar manang bisuk ni pabahen ni naposo ni Tuhani ise do naposo ni Tuhan na sinurirakon ni si Yesaya donga sahapor siaon ia naposo ni Tuhan na nidok niturpukon ima mertudu-tudu tutu hatta Yesus do na nidok niturpukon naposo ni Tuhan na tumaon nebernit alai tarhicat dipatibu jala gabe tibbul situtu ibana dung mamulus si taunonna sahat tuhau pinor silangi tarsonggok do tutu rohani torop halak mideibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sia jolmahian rupana pe mereduk pojolma begitu buruk rupanya bukan seperti manusia lagi dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi songon nabui tajaha di ayat 14 di turpuk jami tawan bahasa pola di dokter songgot natoropi mida naposo ni Tuhan dibahen hinaroani rupana ima ala bernit nisi tawanon naidui dilicingi do ibana dilotaki
dipupuhi sampai mabugang pamatang doho bohi ni Jesusi. Pola muse sak mudar pamatang ni Jesusi. Tusi majujung na pe dibayad do suksang duri. Jala tangan na doho pak na pe dilabak kodo tuhau pinorsilangi. Jadi karena luka-luka akibat pukulan dan cambukan, juga karena penyalipan itulah, maka orang banyak yang menyaksikannya tertegun melihat rupa dan penampilan Yesus. Sebab rupa dan penampilan Yesus tidak lagi seperti sebelumnya, yakni seperti sebelum Yesus mengalami penderitaan itu. Jadi ido ubah didok naking di bagasa turpukon, tarsonggot natoropi mida Yesus di bahen hinaroa nirupana. Manang tarsonggot natoropi mida naposoni Tuhan di bahen hinaroa nirupana. Donga saha persyaun, buasa pola ikon tumaun nabirnit tuhatta Yesusi. Di sima taida balgani holong ni rohani Tuhani maradupok kita sude. Au, ho, hamu, manak kita yaddo, nekom manaun jalamate alani dosatai. Alai dibain holong ni rohana na subbalgai, olo do ibana gebesi kata, manaun alani dosatai. Alani pangalasiota do gabe ibana tertulang. Binahen ni hajahatotta do gabe ibana mabugang. Akka sahita do diusung. Jala akka pardamolatta do di porsanibana dihau pinarsilangi. Gabe appe tu ibana do picang-picang perhitian ni hasonangatta. Lapatanna danga dok ya benabui pamalpok kita sian hajahatotai. Sian sahita alan dusai. Doho siap padamolatai. Danga dok ya benabui pasohotok kita sian pangalasuyota. Doho siap delata naung lilui. Jala holan hamagwakian nama ujung ningulutta. Alai alani holong rohana na sunbalgai dihokok dohita sian alani dosai asa gabi hati gora ni dewata hita di bagasan tuhatta Yesus. Dia tahu tuhatta itu na hacit dohok na bernit dihau pinorsilangi dada alani haburjotai dada alani na adong si pangasahonotta manang hasurungatta ubay gabi hira na marutang tuhatay makukopita. Daun. Justru alani hajahatotta dohot alani hatakangotta do ibana gabi tuman nebernit. Jala di patupa pena songoni alani holong ni rohana sa bingdo mernida hita zulma perdosa. Asa unang mago ganup akana porsea tuibana. Alai asa jupangan haluaun dohot hanguluan sisa liling dililingna. Dia tidak membalaskan kejahatan kita dengan kejahatan, caci maki dengan caci maki, seperti yang biasa dilakukan oleh dunia ini. Tetapi Yesus membalasnya dengan kebaikan. Dia rela berkorban dan menderita hingga mati di kayu salib. Semua itu dilakukan hanya karena kasihnya kepada kita. Donga saha porsiaon di parningotan ari hamamate ni tuhatta Yesus di bagasa tikion laos holong ni Tuhanido nagabi gugu doho paposor rohatta. Songod dia pe keadaan ningulutan waeng. Sehat manang marsahit. Marukil manang marlas nyeroha. Mamora manang pugus. Bahkan
juga pedi pangalaho pai mamuba. Taingok ma di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus di bagasat dikion. Holong do rohani tu hatai tu hita sudit. Alani holong na nasubal gaido. Ubain olo tu hatta Yesus. Sikata tu maun na berniti. Asaw nang mago hita alani dusay. Mulunung na songoni balgani holong ni rohani tu hatai. Nauk tu maun na bernit alani dusatay. Hita hiaddo nekkom manaun uhum. Jala hita hiaddo nekkom mate alani dusatay. Hita hiaddo nekko tergantung di hapi norsilangi. HP alani holong ni rohana. Gabi ibana do sikata. Manaon sude alani dosatay. Nuaeng ahama balos ni holong ni Tuhani si bahenota. Amin. Martangi yang mahita. Muliate mali Tuhan alani holong ni roham nasun balgai nung ngatu maon na bernito humokop dosa nami. Asa malua ganuk na porsia tuho. Atong tugu-tugu mangulu nami. Laho patupa akka na tau lo meniroham. Dohot na tau pasangapon guarmu na badiay. Mar hite-hite Tuhan Yesus. Martangiak kami. Amin.